Begulai enggau aku Malala. Okey kita sekali tu bisi datai ngagai Imperial Hotel Miri. Nama kebuah aku datai kitu laban aku enggau bala aku bisi review pemakai baka ke sekali tu. Nyadi enda pemakai tu iya nya ba uhh ground floor sepiak kiba masuk ngagai Imperial Hotel okey ba all wings okey ba ground floor bisi restoran kita tama kia okey. Nyadi anang irau laban kita ditu bisi enda sigi nguna SOP kita akan masuk kitu enda sigi bisi scan ambi temperature ka masuk restoran tu pan bisi scan baru. Nama kebuah aku ka review pemakai baka sekali tu nyadi laban pemakai ditu chukup special chukup nyamai. Ok nyadi sebedau kitai nemu penyamai iya bekeni iya empu rega nama menu ke bisi ditu kitai bekelala enggau bala artis ke bisi da bai aku makai baka ke malam tu. Ya. Okey, sapa orang keterubah da bai aku? Okey, nya iya. Kitai bisi Bujang Pegari. Okey, Bujang Pegari. Hai. Hello semua ya. Ketemu ba channel PBP tu. Atau channel Ruai Pengu ah, Ruai Rumah Panjai Kitai. Ya. Hello ya. semua subscriber Ruai Rumah Panjai Kitai. Ya. Ana ana ni ngak subscribe channel Ruai Rumah Panjai Kitai. Okey. Nyadi utai tanya aku ngagai nuan nama penema nuan empu channel? Hmm, Panggau Libau TV. Panggau Libau TV. Ya. Orang nak kala meda gambar nuan selalu eh, di nak peda gambar. Sapa nama amai nuan? Oh, aku rasa nya hal peribadi ku aku ngai madah. Ngai madah nama. Ya, aku cuma selalu ba ti ba Panggau Libau TV. Ah. Nama YouTube ku nya sigi Bujang Pegari. Bujang Pegari. Facebook nama dah. Okey. Orang ka follow. Uh, follow page ku uh, Batu Ilau Panggau Libau. Batu Ilau Panggau Libau. Okey, nama konten ke bisi dia? Konten ke bisi ba channel YouTube Panggau Libau TV tu inya bekaul enggau adat kita Iban, adat rumah panjai penama semuanya tadi, adat ngintu burung, mimpi penama semua tadi bisi diterang aku udah magang enggau ke mayuh agi diatu inya bekunsi ke cerita-cerita Antu. Cerita antu. Zombie. Ya. Bukan zombie lah. Ke, laban aku ditu muka peluang agi orang subscriber ke cikgu. Ah, ah. Kan aku ditu disingkah nombor telefon ku ba ruang description dia. Hmm. Sapa bisi cerita pengalaman kala kena kacau antu ke. Hmm. Kirum. Ah, tulis kirum agi aku. Okey. Aku maksud ke ba channel aku ni. Berapa iko subscriber nuan ditu? Uh, puji Tuhan dia tu udah manggai ngagai 70,000 subscribe. Ya. Tahun tahun tu cheers. Cheers, cheers. Tahun okay. tu kami dua cikgu melala dekat nugget Panggoli Panggoli Bau TV ngau channel PBP dekat manggai ngagai 100,000 subscribe. Ya. Okey. Hanya orang keterubah ngau aku. Okey, jadi bisa siko dak ya benung kiruh bejako. Tau bejako? Tengah promo boleh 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 boleh. Anuan ngambil gambar kami dua, nuga makai dia. Putung gaji lagi. Okey, kita bergulai dengan ah awak kepada tu. Tu live kan? Oh, live, live. Live. Eh, patut kau sikat mak nyedia Oh, kan. tadi. Filter bila. Filter nya saya ku. Ya, awak filter. Patut Ah, sikat filter. dia. Kan. Seling. Nanti lep caya filternya. Okey, kita bergulai dengan siapa nama? Nama aku Vitores. Vitores. Okey, Vitores dikelala orang hari ini. Selalu ya. Aku dikelala orang hari TikTok. Oh. TikTok. Okey. Besar ini. Aku dikelala orang hari TikTok. TikTok. Influencer dia. Okey, jadi berapa nuan empu follower dia tu? Follower aku dia tu 240.6 ribu. Wah, Tempat TikTok. Iya, jadi. Okey, siti ari tai kada peda orang live ditu ah. Tu aku nadai madah ke ah, spontan. Yes. Siti ari eh, reaksi TikTok ke eh, selalu iket top dipeda orang view. Mungkin ni ko gambar nya dia. Uh, Ulih, ulih. Ulih ah? Ulih. Ngaga wat watak spontan Ah, spontan dia tahu jawab, dia tahu, dia tahu jawab. Mereka bukai. Okey, dapat kamera dia nak tahu bergerak. Nak tahu. Oh, nak tahu movie. Okey. Nama. Um, kami tengah makai tu kita kena muka. Kami makai baka style orang kaya. Kita nemu orang have have kan. Orang kaya ba makai ba hotel ke tu. Ah, kan eh kita. Watak pelaga ada tadi Watak watak pelaga, pelaga. watak Ah, pelaga. Okey, Watak okey, pelaga. Okey, nama-nama tai pasal review tu kita datang ngagai TikTok ya. TikTok nama tadi sebut baru? Vitores 92. Vitores 92. Datang ngagai TikTok lalu subscribe, lalu follow. Lalu Okey. follow, yes. Okey, nya aja. Itu kita bergulai dengan si kota. Ah. Okey, kita bergulai live ah, live ah. Ya, amin. Oh, live. Hai, aku Malala, Agi Bujang. Eh, shit. Ngaju sasu cakap. Okey, kita begulai dengan Imok, Imok tu kaban best friend ah, kaban bakih Ina Umang ke muka kedai ba Senadin. Ba Senadin. Okey, nama nama Facebook non? Ah, boleh add Facebook kami lah Imok Saini ke? Imok Saini, Imok Saini. Okey, nama tu jual non dia? Ah, ya bang dijual Ah, mari mari kamera lah. Ah. Ah, barang dijual ya ah, dalam macam biskut, kek untuk perayaan boleh tempah lah. Ah, biskut pun sama kami ada jual perfume, perfume sugar bomb. Ah, selain dari ya kami orang ada buka spa ah, untuk facial muka lah. Ya, ya, ya. Ah. Ah, kebuah ke datai mai imok kita laban semua pemakai ditu Halal. Halal. Nyadi eh, ke poin ke agi eh, nya kitai bisi pemakai ti ungkup eh, nama nya promosi buka Puasa. puasa. Okey buka puasa sapa ka buka puasa tau datai kita nya pia. Okey. Okey, terima kasih mu. Okey, sama. Dah buka puasa? Udah. Habis sedang sibuk. Okey. Udah Datang kita begulai enggau. Yes. Okey. okey. Oh, okey okey. Kita begulai enggau Ina Umang jadi nama Facebook Ina Umang inya Shima Ima. Shima Ima. Nama utai jual nuan besi ba kedai ba Senadin nya. Wangi. Wangi. Mana kin malik kin malik. Ah malik kin. Okey. Wangi. Wangi. Dessert. Okey. Ah, kerepek. Kerepek. Okey. Kek. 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 Facial. Facial. Facial, ya, facial, Ah, facial. tapi Tentang facial COVID dah- tau tutup dah tau tengah buat COVID. masa tu Okey okey. tutup dulu. Okey. Udahnya ah, apa? Fafler. Ah, Fafler. Nama dia apa? Aku pun lupa. Lama nak urut. Okey, siti soalan bonus. Siti soalan bonus dah makai tu. Aku nada madah kia. Iya nanya uh, nyaut cara pontan. Nama kebuah nuan rindu makai ba endur tu. Lawan makanan yang sedap. Nyamai. Ah, Nyamai siti kedua Bersih. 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 Ah, Orangnya tempatnya ketiga, eh ketiga Suasana yang Ah, santai. convenient, convenient. Ah, Ah, selesa. santai, selesa. Orangnya ketiga Ketiga pemakaian mengik ah, ni teh cita rasa aku. Ah. cita rasa. Ketiga, keempat tarik nyamai cita rasa. Laba yang murah. Ah, that is the point. Okey, berapa harga nanti kita data kita uh, walk, walk in berapa? Atio Dua? Walk in Atio walk in is 269. 269, ngena online Atio online 249. 49. Tang nanti scan ngena kod aku berapa? Dua, Saut? dua, 224. Betul. Nanti nak boleh sahut tadi putung pemakai. Bayar ke dia rempu. Okay, come here. Okay, he is my princess. Okay. Uh, no speaking Iban ka. Saya nak kata, pama aku berjaku Iban dah ya aku lagi. Okay. Now say something to your uh, uh, to your friend out, out there. Eh sayang. Eh, see? Hello. Can you say something first? What do you eat? What do you have today? Huh? Eh, say something. What do you have? Oh, malu ya. Okay. Nanti kita. Ah, nanti kita. Jadi, uh, munyi kepada Mak Lala tadi kita bisi pemakai ti special. Dia tu aku mai kita medak pemakai ke bisi di uh, empat ngau set C. Ya bisi mayo set set satu, dua, tiga. Okay, set tiga tu uh, berengkar ni. Uh, berengkar itu tadi kita bisi roasted uh, si cucumber ni si cucumber. Ah, tu ah. Si cucumber tu sup. Okey, sup ya. Ungkep lima ikop. Sup tu kusung labang udah diempak sudah ya. Dah ada lagi. Nak main atau? Mayu ni penuh okey. Ah. Ah, kedua, stir fried beef with black pepper sauce. Ah, tu ya. Rangup ya buat luar. Okey, gambar. Okey, tu ya. Cukup nyamai tu. Okey, nanti tu boleh mak jangka aku nanti boleh ambil tu. Ha? Okey. Tu ya. Okey, stir fried beef with black pepper uh, sauce. Reti yang tadi uh, kati ke? Capi, panduk, Black pepper sauce. Lada. uh, lada celung. Hmm. Ya. Warnanya tadi braised fish fillet with asam sauce. Ni ya. Oh, tu ya. Ah, tu ya. Ah, tu uh, nang sigi aku medak meliur, medak penyamai tu. Cukup-cukup nyamai. Okey, nang sigi puas hati lah. Puas hati tu boleh mak nang sigi puas hati. Orangnya kita bisa roasted crispy chicken. Ah, tu ya. Okey. Jadi tu peda aku. Wow, cukup nyamai. Bisi kerupuk. Ha, kati kita nyebut tu? Manuk, panuk, guring. Tu Manuk guring. Manuk guring, roasted kati ka? Bakar. Bakar, bakar. Kati ke mana? Manuk, kati jaku Iban. Manuk tunu. Manuk tunu. Manuk tunu segala. Manuk tunu segala. Manuk tunu. Okey, bisi. Manuk panggang, ah, manuk panggang ama. Itu tulangnya celung. Itu apa? Hmm. Hai Eric. Ini sedap. Banyak kan bisi. Pemakai. Semangkuk asinnya. Stir fried shallot prawn with butter sauce ni ah. Itu ya udah. Hmm, ni kau ambil apa imu ah? Anang anang ngumbai pemak tu mayuh mimit tadi mayuh tu. Lapan aku nak makan daging deh. Ah, dah deh. Sedap deh. Ah, eh nukai. Angkat ya, nak tahu. Ah, tu. Mayuh tu tadi muka tu. Empai muak siku aja. No. Nah, no. Jadi aku kucak-kucak je. Kalau budak makai, kasih aku. Kasih, kasih sudah aku. Labang gama cai wudu. Aku bujang laku. Bisi bini laku. Apa benda bisi bini? Celing. Okey. Adanya tadi kita bisa nama ge. Cold cut midin with Thai sauce. Ah, tahu ya. Dah mengambil tu tadi mua. Udah. Kemiding. Tang pemat pan panuk kemiding. Nama tu agak mahir mato maka ke. Kerabu. Kerabu biding. Kerabu midin. Ya. Wow. Okey, makan di Imperial Hotel. Cukup oh, puas hati. Ah, lagi fokus nama. Oh. Dia macam umai. Asal umai. Oh. Wah, cukup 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 nyamai. Hai Benya. Orangnya tarik kita bisa breast bean curd with mushroom ni ya. Ni ya Torres. Nah, nah, nah. Okey. Sampai telur orang. Apa? Tu ya. Ah, kati kita madah tu. Ah, tu bean nama. Bingketnya. Nama bean curd soya eh tahu tahu soya. Okey, soya tahu tahu. Okey, kemudian last but not least is a Kurma. buah kurma. Yusuf Kena Tayo. kita buka puasa, okey. Wish wish hari raya Nampak? situ. Kek buka puasa. Ai kita nak review. Review ai salah ai nya ni review dah. Salah ai. Nama tak? Bisa tanda? Kek Okey, adanya Free free gift. Free Tak. gift. Okey, free gift dah ya. Iya. Okey. Kita makan. Orangnya kita bisa nama ke? Ai, ai nama tu tarik. Tu namanya Ai Bandung. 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 Ai Bandung. Tu dah. Empat berpikok nang segi green tea mabuk. Eh salah, green tea kenyang. Orangnya tadi nama ke? Ah, kita bisa Buah, sabar mo, sabar. Nak- kita bisa Kalau buat. Nak nak. nama tu Watermelon. Dessert. Sweet es dessert. Ah, kita bisa namanya pineapple, nanas, buah semangka, honeydew. Tarik sis. Okey, jadi jaga aku tu ajak kita ke bisir tu. Jadi mari terima kasih yang kita ti udah like, komen, ngau share aku pun YouTube tu. Jadi konten tu mega bisa dikeluar ke bawah Facebook. Jadi aku bisa promosi tu bawah Facebook semak kita kamera dalam bulan 4 tu aja. Okey, semua tu toilet yang pu barcode tu bisa disimpan aku bawah Facebook bah nama Facebook aku nya Embat Lala. Okey, tak follow. Laba semua info tu lah disimpan ke dia. Nanti kita akan scan scan itu kod ya ambil hari tu. Ah, jadi ya bisa minta kod. Nanti ya minta kod simpan E M B A T C O 10. Jadi kita tak boleh price timurah, harga timurah inya 224 ungkup 5 iko. Wah, best. Masak butter tapi Ah. sedap. Jadi semua udah pada aku magang? Udah. Udah pada magang tadi nah. Dah. Kita bisa 3 set, set 1, set 2, set 3. Okey. Semua set tu jangka aku nak segi utai ke nyaman magang segi puas hati ungkup 5 iko. Terima kasih sekali lagi dengan semua kita ti udah subscribe, udah komen lalu share info tu laban kita. Bukan seminat kita kat makan yang mai, tak makan boleh. Kami makan free. Ada bayar. Okey, terima kasih ya. Okey. Nak lah. Wish hari gawai. Selamat hari gawai, gayu guru garai nyamai, gayu babi. Gayu babi. Lagu gayu babi. Dia anang lagu bayu babi dia. Selamat Hari Raya pada saudari dan serta saudara. Minta mak kuih sepotong. Kalau tidak saya potong kaki mak. Jaku tu deh. Okey, nya ya terima kasih ya. Uh, laban kita tu tadi uh, uh, bisi bala bukai ke ngambi video aku enda ulih lama. Okey, terima kasih.